Öksürüyorum. Düzenli bir hayatım var. Sigara da kullanmıyorum. Sizce ne kullanmalıyım, ne önerirsiniz? O kadar kolay ki mucizevi şekilde yok olur. İki şey kullanabilir. Bir, hatmi birinci sırada etkili. İkinci sırada etkili keçi boynuzu pekmezi. Hatmi 7-8 tane hatmiyi alacak. Bak senin önünde Hüseyin. Evet, burada. Gül hatmi, hatmi bunu alacaksınız. Bir bardak suda 7-8 dakika kısık ateşte, unutmayın. Kısık ateşte, harlı ateşte olmaz. Harlı ateşte bulgur pişirilir. Bulgur pilavı harlı ateşte pişirilir. Pirinç pilavı yavaş, kısık ateşte pişirilir. Efendim bu şeyde, bitkilerde kesinlikle harlı ateş olmayacak. Fokur fokur kaynatmak Su yok. önce kaynayacak, Kaynıyor, sonra. kaynamıyor gibi. Yavaş yavaş böyle için. Çünkü harladığınız zaman ne oluyor? O habbecikler oksijen, çözünmüş oksijeni dışarı atıyorsunuz. Ortamda oksijen kalmıyor. Evet, bu günde 2 defa, 3 defa öğleden evvel, öğleden sonra bir de akşam yatmadan hatmi çayını içerlerse Allah'ın izniyle bir hafta en geç o kronik öksürük, geçmeyen öksürüğü yok olur gider.